Yabona ekukhulumeni iqiniso, yabona abekho abantu abawele kamnandi njengathi. Ah, angisho phela mina ngawelela kadla ulale. Ya, besiyi-16. Manje sibekuba nabo mnawethu abona bahlezi basithembisa ukuthi bazosibetha, bazokwenzani benzani. Nasiyokwela besibethwa lovalo. Hayi man. Sathi nasele sihlangeneko siyi-16 sesiyokwela. Kanti rawa ni kunabangani bethu ababili lapha mageyi yawathanda abangani bamaba. Manje sabangani bamaba bekulaba amavoyisi amanye amavoyisi amadweni la, uyangizwisisa ya ngoba mna wethu bafika vele ngomdlandla labo ukuthi vele abazosenza nje basithembisile. Bafike bathi lotshani besana, abaphendula omunye umngane ami lapha athi hallo boswiri. Yeyi bakwate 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 bangale basishiye lapha. Hey mara sawela kamnandi.